Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Alhamdulillah fi hadal yaumul khamis 11 September 2025. Mazilna fi darsina fi kuliyatil hadis dari kitab Sahih Muslim, Kitabul Iman. Dan sekarang kita masuk kepada bab yang ke-26. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala, atau bab yang ke-7. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala, babu bayani hali imani man ragiba an abihi wa huwa ya'lamu. Chapter bayan hali iman, clarifying the condition of the faith. Man ragiba an abihi wa huwa ya'lamu, of one who knowing denies his father. Bab penjelasan kedudukan keimanan seseorang, di mana seseorang ini rogibaan. The meaning rogibaan is hate. Maka di sini seseorang membenci di saat disebutkan bapaknya, dinisbatkan kepada bapaknya, wa huwa ya'lamu, dan dia mengetahui. Ada orang seperti itu? Bisa jadi bapaknya dalam keadaan miskin, atau bapaknya preman malu. Maka pembahasan di sini tentang penjelasan keimanan seseorang yang mana dia di saat dinisbatkan ke bapaknya dia membencinya. Lebih baik dinisbatkan kepada bapak yang lain, karena bapak yang lain konglomerat, bapak yang lain gubernur, anak gubernur misalnya, jadi terangkat derajatnya. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, wa haddatsani Zuhair bin Harbin haddatsana Abdus Samad ibnu Abdul Warith haddatsana Abi haddatsana Husain al-Muallim an Abi Buraidah an Yahya ibn Ya'mur anna Abul Aswad haddatsahu an Abi Dzar. So the first hadith from Abi Dzar, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yaqul, laisa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar, wa man idda'a ma laysa lahu falaysa minna wal yatabawwa maq'adahu minan nar. Wa man da'a rajulan bil kufri aw qala aduwallah wa laysa kadzalika illa hara alaihi. Narrated by Abi Dzar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam said, no person who claimed knowingly anyone else as his father besides his own committed nothing but infidelity. Makna hadis, laisa min rajulin, maka tidaklah seseorang idda'a li ghairi abih, di mana dia dinasabkan kepada selain bapaknya, seperti si fulan walad fulan. His boy is the son from the father. Like for example, Johnny, the son of Robert. So this, the Johnny now, idda'a li ghairi abihi. He said, my father is not Robert, but my father is William. So this is wa huwa ya'lamuhu, and he know about this. Illa kafara. So this guy is
kufur. Wa man idda'a ma laysa lahu falaysa minna. So someone idda'a ma laysa lahu, he say this my father, and the really is not his father. Falaysa minna, not with us. The meaning is not from the ummah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. And he who made a claim of anything which in fact didn't belong to him is not amongst us. So someone said, this mine, but not his. This my father, but not his father. So from not us. Waliyatabawwa maq'adahu minan nar. And Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, is not amongst us, falaysa minna, he should make his abode in fire. Maka agar orang ini mengambil tempat duduk di api neraka. And after this, Nabi Muhammad SAW said, like in the hadith before, وَمَنْ دَعَ رَجُلًا بِالْكُفْرِ أَوْ قَالَ أَدُوَ اللَّهِ وَلَيْسَ كَذَلِكَ إِلَّا حَارَ عَلَيْهِمْ. And he who labeled anyone with unbelief or called him the enemy of Allah, and he was in fact not so, is rebounded on him. Maka maknanya seperti hadis yang terdahulu, barang siapa seorang muslim mengatakan kepada muslim yang lain, ya kafir, or said adu Allah, you are his enemy of Allah. So what? Walaysa kadalik illa hara alaihim. And he was in fact not so. So it rebounded on him. So he's saying, you kafir, you musyrik, you munafiq, or you is enemy of Allah, back to the sky. And if this guy is really kafir, back to this guy. But if guy is Muslim and good Muslim, so maybe this saying back to him after maybe years, he will be kafir. He will be enemy of Allah. Iyadan billah. So this hadith from the Abi Dar. The point here is, someone said, this is not father, but my father is Fulan. So his son loved to make the other father to him and hate his father. So this kufur. So the meaning kufur here, wallahu a'lam, not kufur living from Islam, but maybe kufur duna kufrin. The meaning is the big sin. Or we said kufur nikmah. You know, the father, he working, maybe not sleep in the night for his son. And after this, the son is big. The son have relation with the good man or the rich man. So he said, the rich man is my father. No, you have your father. He still work hard for you. No, this is not my father. My father is the rich man, the crazy rich from Jakarta, for example. My father is the crazy rich from Jakarta, not from here. And he shy. He said, my father is this guy. Maka dia merasa malu kepada bapaknya yang tidak mempunyai pekerjaan. Pekerjaannya hanya serabutan. Apa kerja serabutan? Kerja yang tidak jelas. Maka dia malu. Adapun dia menisbatkan dirinya kepada crazy rich,
dari suatu tempat, maka itu dikatakan oleh Nabi faqad kafara. Dan makna kufur huna kufrun duna kufrin. Maknanya kufur nikmah, bukan kufur keluar dari Islam. Karena di sini termasuk kepada dosa besar. So we finish from the hadith Abi Dzar. Now we going to the other hadith. Maka di sini kita masuk kepada hadis yang lain. Kelebihan kita belajar Sahih Muslim, kita mengetahui satu hadis dengan makna yang sama, namun dari riwayat yang berbeda. Maka keutamaan kita menghafal Sahih Muslim dan membaca kitab Sahih Muslim, terutama di dalam khutbah, di dalam ceramah, di dalam pembuatan kitab, maka kita bisa meriwayatkan dengan lafaz yang sama tentang pengakuan kepada selain dari bapaknya. Bisa kita ambil dari hadis Abi Dzar, bisa kita ambil dari hadis yang kedua sekarang Abi Hurairah. Maka kita masuk kepada hadis Abi Hurairah. Haddatsani Harun bin Sa'id al-Aili, haddatsana Ibnu Wahb qala akhbarani Amr an Ja'far ibn Rabi'ah an Iraq ibn Malik annahu sami'a Abu Hurairah. Now the second hadith Abi Hurairah, not Abi Dzar. Yaqulu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam say, la targhabu an abaikum faman ragiba an abihi faqad kufrun atau fahuwa kufrun. So Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said in the other hadith from Abi Hurairah, do not detest your father. The meaning detest here is hate. Do not hate your fathers. Janganlah kamu membenci bapakmu. Maka bapakmu yang bekerja serabutan ini, dia lebih perhatian dari orang yang lain, dari pamannya, dari tetangganya, apalagi dari orang-orang yang lain. Maka perjuangan seorang bapak untuk memberikan makan dan minum dan pendidikan kepada anaknya dan kesehatan itu bukan perkara yang mudah. Maka seorang anak, dari faedah hadis ini, wajib untuk bersyukur. So any son must grateful to his father. Semua anak harus bersyukur kepada bapaknya. Dari makanan, minuman, dia bisa tumbuh. Seperti kucing yang diberi makan tiap hari, tumbuh jadi besar. Maka begitu pun anak. Apalagi di usia-usia kayak Muhammad, Abdurrahman, usia pertumbuhan. Lapar terus. Baru tadi pagi makan. Fita'am. Datang pulang pelajaran. Mana ta'am? Malap. Ma'akalta. Makan tapi lapar. Seperti itu pertumbuhan. Dan begitu pun kucing-kucing kita. Di waktu pertumbuhan maka akan membutuhkan makanan yang banyak. Maka di sini kesabaran seorang orang tua. Maka seorang anak yang tidak bersyukur akan masuk kepada hadis ini. La targhabu an abaikum faman ragiba an abihi fahuwa kufrun. Do not detest your father. Jangan membenci bapakmu dan merasa malu dari bapakmu. He who detested his father committed infidelity. Maka barang siapa yang membenci bapaknya dan merasa malu dari bapaknya, maka dia telah infidelity. The meaning is kufur. Kufur nikmah. Dosa besar, the big sins. Not kufur, the meaning is shirk. But the kufur, he is still Muslim, but make big sins. So this hadith from Abi Hurairah, same with the hadith from Abi Dzar. And the third, from the other Sahaba, haddathani Amr an-Naqid, haddathana Husaym ibn Bashir, akhbarana Khalid, an Abi Uthman qala lama uddu'iya Zaidun laqaitu Abu Bakrah. Faqultu lahu ma hadzal ladzi sana'tum inni sami'tu Sa'ad ibn Abi Waqqas yaqul sami'a udunayya min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqul.
So the hadith now narrated by Sa'ad ibn Abi Waqqas, the third hadith in Sahih Muslim. Man idda'a aban fil Islam ghaira abihi ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannatu alaihi haram. So Nabi Muhammad SAW said, he who claimed the fatherhood of anyone else besides his real father knowingly, so paradise is forbidden to him. So the meaning here is committed a great sin. So the love of life, the paradise is forbidden. So not the meaning forbidden for all time. The meaning is he will be coming to the hellfire, after this coming to the paradise. Because all the Muslim in the original is in the paradise. Like hadith in Sahih Al-Bukhari from Abi Hurairah, kullu ummati yadkhuluna al-jannah. Every Muslim will be in the paradise. Illa man aba, excepted who want to going to the paradise. The meaning here is accepted who made big sins. So maybe Allah take him to the hellfire first. After this, take him to the paradise. Maka makna di sini perlu diperhatikan, paradise is forbidden to him. Maka al-jannatu haramun alaihi atau alaihi haram, kalimat-kalimat diharamkan baginya surga, awas jangan difahami berarti orang yang melaksanakannya ini kufur. Ini pemikiran Khawarij, this Khawarij thinking. Khawarij every he seeing kafara la yazni zani wala yu'min hina yazni, not have iman, not have faith when make zina. And like this now, who say to not his father, my father, kafir. So the meaning is not all kafir, but big sins. And like this now, paradise is forbidden to him. Fahurima alaihi al-jannah. Laisa ma'na dalik khalas qad kafara hada rajul alladhi yaqul hada abi wa laysa bi abi wa hada abuhu alladhi yukannis fi syawari'. Bapaknya yang menjadi pekerja kebersihan, membersihkan jalan raya, maka dia malu. Kemudian mengaku bapaknya yang crazy rich dari Jakarta itulah bapakku. Maka dia tahu tentang itu. Di lafaz hadis tadi, hurima alaihi al-jannah, diharamkan kepadanya surga. Maknanya bukan dia kafir, tetapi diharamkan maknanya fi awal bidayah, in the first time Allah maybe take him to the hellfire, after this to the paradise. So this hadis, the third, manidda'a aban fil Islam ghairu abihi ya'lamu bisyarat ya'lamu. Maka kita artikan bahasa Indonesia, barang siapa yang mengaku bapak di dalam agama Islam ini ghairu abihi, bukan dari bapaknya dia, ya'lamu annahu ghairu abihi, dia menyadari bahwa bapaknya bukan itu. Bapaknya ya yang tadi menyapu jalanan menggunakan rompi kuning. Iya, rompi kuning. Kalau rompi merah muda, tahanan. Rompi kuning bagian kebersihan. Maka dia malu, bapaknya bagian kebersihan. Akhirnya dia bilang bapakku itu konglomerat, the crazy rich, dan seterusnya. Dengan syarat ya'lamu annahu ghairu abihi, karena lafaz ini harus diketahui. Berapa dari orang yang semacam kecilnya itu diadopsi, dia tidak tahu bapaknya siapa. Yang jelas, dan ini banyak sekali dari pasangan orang yang miskin,
kemudian dia tidak akan mampu untuk membeli pampers dan untuk membeli susu SGM, maka dia kirim ke depan rumah juragan kaya yang kebetulan gak punya anak. Kemudian dititipkan, maka menangis malam. Akhirnya keluar juragan kaya ini, wih, aku dapat rezeki anak. Dilihat bagian bawahnya laki-laki lagi, penerus dari dinasti saya. Karena dia keluarga yang besar, kaya raya, 7 turunan, bisa makan minum dan bisa kalau sudah besar mainan mobil sportnya dia. Maka akhirnya dia tidak tahu kalau bapaknya itu justru orang yang masih di desa itu, dan bapaknya diam melihat dari jauh dan sudah besar. Maka kemudian setelah dewasa, si bapaknya ini mengatakan misalnya, "Hei anak," tanpa menyebutkan bahwa kamu anakku. Maka anak ini mungkin menghormati orang yang miskin ini. Namun di saat ditanya siapa bapakmu, bapakku itu kepala desa, juragan kaya dan sebagainya. Maka ini boleh, karena syaratnya apa? Tidak tahu dia. Makanya di sini ghairu abihi ya'lamu annahu ghairu abihi. Ya'lamu annahu ghairu abihi. Di sini dia kufrun karena dia tahu bahwa bapaknya orang yang miskin. Tapi yang diadopsi waktu kecil dia tidak tahu, kecuali setelah dia besar dan seterusnya kemudian dia diberitahu dan dia memang benar, itu lain lagi urusannya. Maka di sini syaratnya ya'lamu annahu ghairu abihi. Di sini dia tahu bahwa orang miskin itu bapaknya dan orang kaya itu memang bukan bapaknya. Di sini kufrun. Fal jannah alaihi haram. Maka surga itu diharamkan atasnya. Kemudian kita masuk kepada hadis yang terakhir. Alhamdulillah. Hadis Abi Bakrah setelah Sa'ad ibnu Abi Waqqas tadi. Haddatsana Abu Bakar ibnu Abi Syaibah, haddatsana Yahya ibnu Zakaria ibni Abi Zaidah wa Abu Muawiyah an Asim an Abi Utsman an Sa'ad wa Abi Bakrah. Now an Sa'ad ibn Abi Waqqas and Abi Bakrah. Kilahuma yaqul sami'tuhu udunayya. Sami'athu udunayya wa wa'ahu qalbi. Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam yaqul. Maka keduanya mengatakan Sa'ad ibn Abi Waqqas dan di sini Abu Bakrah. So this hadith the last from the two sahabat, Sa'ad ibn Abi Waqqas and Abu Bakrah. And they say, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "Man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi fal jannah alaihi haram." Same the meaning. He who claimed for another one his fatherhood, besides he own father knowingly. So the syarat is knowingly. So knowingly that he was not his father to him. So what? The paradise is forbidden to him. Maka maknanya barang siapa seseorang mengaku kepada selain bapaknya bahwa dia adalah bapakku, orang kaya ini, wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi, dan dia tahu bahwa bapaknya bukan dia, bapaknya orang fakir, fal jannah alaihi haram, maka diharamkan surga, dan maknanya diharamkan sementara. Namun akhirnya dimasukkan kepada surga, maka bukan seperti ucapan Khawarij, khuludun finnar. Khuludun finnar, mereka kekal di api neraka, menunjukkan mereka kafir. Fahadihi al-ahadith al-arba'ah. So this the fourth hadith from Sahih Muslim, all talking about who claimed this my father and he know he is not his father. So paradise is forbidden to him. Allahul musta'an. Maka ini kesimpulan dari perbuatan dosa besar, seseorang malu
untuk mengakui ini bapakku. Ini di dalam hadis bapakku, bapakku. Tapi di legenda Minang ibuku. Jadilah dia Simalingkundang. Tidak mengakui ibunya iya. Dari Minang atau dari Medan Simalingkundang? Dari Minang. Legenda. Al-muhim di sini dia tidak mau mengakui ibunya. Kalau di hadis dia tidak mau mengakui bapaknya, maka kufur. Allahul musta'an. Wa naktafi ila huna wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fi ilmikum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la